Asar sagara tini je bojagan sing bojaga joran ro je himbo to khai je suke borok hom dom dom khai khambai khumbai ke je nang bubagran chongja candidate ngi je ro phaimani bahai respond ma ka lokorongni Galanya hambai hastri jot lokorokno tai tini galai ke ang habai mar piro haina hai tini abubagrano tini ano o 16 mandai bu constituency o tini o jaga ni chongmari o patani ni ano tongi ro harmani bagai ang bon galai ke ani khane hamjakma tai ani khulu ya pharo tini galai ke ang khatung jak tang bai ke tini tini nomination paimani ya gulo tini prai 5 din 5 days kai tong tini abni ya gulo tini puila yang juski hatio tini puila yang campaign khaya bagi khaitonio tini para kolok chomni tini juski hati jora o jaga ni kabang ma lukorok kabang ma sini warriors rok kabang ma sini uma bottles rok kabang ma sini okra sakra rok tini sini bubagani tongjak candidate ni ano tini galai ke khabai kubai lam sokan bagai galai ke tongtoka tai abuni bagai ang o lukoro tini jor phani jot lukoro no ang abuna hambai maya foro tini no ni bisiti tai ang obono no ni bisiti ke sanal musugo tini o sini 16 mane pulung puru to sen koplaing jak no tini aboni praman paise sengo jaga nukha tini tamu khaba o jaga ni ukro busjorti khatung khata kai buskani 12 tariko gabang put bai kheseng koplaing mano tini aboni bagino o tini ni arrangement o bai kin tini ukro ni je khatung mungugoi ang balai khena excited tai ang hakhlaya buskani 17 tarik o jaga seng dai baisa odom dodom khainai seng bijoy misil khainai abo tini ang no ni bisiti khai tini o jelu kurumi hamari lugoi phan lugoi nang tini srai srai ang lugoi nang kapno acha te kaisa kok koplai mani ya gulo lukurongni pula tang bopun japri nana nang pelanya hambai abuno bulan civil ang to samai tangi offer ja khai bubagra je ano tagiwo bubagra je o jaga ni lukuro bibagai je samung khane ni bugano daitro nai abuna ang bukhabai yasa gai abuno first prize ni nai ang joto je mansak ang lukuro ni joto সমস্যা no joto kisu nangmarok na ang fulfill khalai je mano malai khalai ni bagai ang chai tongnai abunani nahar mung tongnai amai